кешеләрнең көн күреше, яшәешен бәян итүсе тормыш тапшыруын бүген Урал аръягының иң зур, бай тарихлы, ямьле, борынгы башкорт авылы Юлдыбайга багышлайбыз. Атал-атайдары риваят йырдарда данланган гүзәл Хакмар буйының һәр яһәттән гаҗәп уңайлы урынын төяк иткән. Урман менән дала араһында утырган төбәктә бүген 1200-гә якын кеше яши. Ne bana avulda yaşarmın tip tevzen uksaytıp nislegeyim uylap yürütürgaydım. Sikka gitu uylamadım. Kala turmuşum tozu meni ketugulinde kala turmuşum. Avulda yaşadı, merak koram. Merak koram. Балалар менен эшлөө кызык бетинде. Кызык олар менен яңа асыш асаң дегендей шуга. Оларды кеше итеп ебәрһәң, әлбәттә бик файдалы эшләр дип уйлыйм. Тормыш көтү өсөн ифрат уңайлы булуу өсөн яратып, ямьле төбәкте Туңгәвер ырыуы башкорттары төяк иткән. Был кабиләнең тукым шәҗәрәһен байкаганда, бүгенге заманда авылда 17-19 буын гомер итә. Тимәк, Юлдыбайдың барлыкка килүенә кәмендә 5-6 буат дигән һүз. Дәүләт архивында табылган сыгынактарда Гүмәр, халык телендә Букәт авылы хакында тәү башлап тик 1795, Юлдыбай тураһында 1816 елда гына телгә алына. Авылга 800 ел самаһы дигән тарихсылар да бар бүген. 7 ел ситендә утырган авыл тип йөртәләр бит инде. Аны тарихчылар испайт итеп эшләнеләр. Юлдыбай авылында Букәт, Юлдыбай үзе айрым, Букәт айрым булган бит. Кургандан табылган нәмәләр буенча испатлап 800 ел тип эшләгәннәр бит инде. Шуңа итеп үткәрдек Юлдыбайдан юбилейын. Мына Азат Камалов 420 ел тип испат итә бит инде. Уныкы әзерәк ханала. Кешенең холык-фигылендә туган ягының табигате лә сагылыш таба диләр. Сылтырап аккан мул һаулы Хакмар буйдарының күңелгә ятышлы табигатына тартым, холыклы, алсак, хөкемле кешеләр яшәй. Авыл ерендә иң әүдем халык мәктәптә. Бәләкәстәргә канат куюсы, эшеннән илһам, дәрт алып хезмәт иткән укытучылар араһында эшләүебез менән бәхетлебез. Геройларыбыз педагогтар Зилә һәм Гали Абдуллиндар. Зилә Рафкат кызы Юлдыбай килене. Гали Мәхмүтиян улы авыл хуҗалыгы институтын тамамлап, зоотехник булып эшләгән ереннән педагогикага килергә ниятләй. Һәм был карары өсөн тамсылау көнмәй бүген. Педагог өлкәһенә күсеү авыр булманы. Сөнки менә әсәй укытучы бит инде. Тәүдә атайның юлы буенча бардым да бит инде авыл хуҗалыгы һөнәрен һайлап. Әмма ләкин замана катмарлашуы аркаһында педагогика өлкәһенә күсәргә туры килде. Хәзер бит инде алак косырда авыл хуҗалыгы таркала башлагас. Ул вакытта мин Баймак тәҗрибә итештерү хуҗалыгында эшләйнем. Шуннан кайткас Юлдыбайга мәктәптә технология, пчеловодство дәресенә сакырдылар инде. Шул пчеловодствоны алып барып, шон педагог булып киттем инде. Балам ни тиклем өйдә лагарак булһа, шул тиклем ныклы
тәрбия алалар, насар юлга басу мөмкинлеге әзрәк булалар дип уйлайм инде. Шуңа күрә менә үзебез дә мәктәптә эшлибез бит инде. Балаларыбызны ситкә җибәрмәдек. 11-дә беттеләр. Беттү менә зур малайбыз. Беренче курста Сибай институтында укып йөри. Уга охшай, безгә дә охшай. Алла һәм кайтып тора якын булгас. Кызыбыз бына быел тоже 11-нче класста бетергә тора. География һөнәренә переквалификация үтәргә туры килде. Шуан технология дәресен, элекке труд дәресен, хезмәт дәресендә җитәкләдем. Шуан шу юлда байда үсү нөктәһен астыларында 2019 елда. Бер хата китап яраткан гаилә итеп беләләр. Әйе, эштән кайтаһың да инде. Тагы ла эш. Әмма ләкин шулай да һәр вакыт игътибар бүләргә, һорашырга, уның күңелендә нимә ята, нимә охшай, нинди проблема бар икәнен белеп торырга тырышабыз инде. Шул вакытта менә быелгы елда бигрәк тә төрле түңәрәктәр йөрү юк бит инде. Күбенсә компьютерга, дистанционныйга бирделәр. Шулай булгас без янлы аралашу, шашка уйнау, шахмат сәлләренә күмәкләшеп бергәләшеп өйрәнәбез инде. Китап укып, республиканский конкурс булган иде. Безгә укытучыбыз тәкъдим итте инде. Менә Мурадым безгә бик матур китап алып килеп күрәткәйне. Шул турында һөйләгез әле, бук тренер эшләгез дип. Яңа һүз бит инде, яңа конкурс безнең өчен был электән берничә ел кабатланып килә икән. Шул өйрәнеп, бергәләп эшләп, районда беренче урын алып, аны республика күләмендә җибәрделәр инде. 3D моделирование, прототипирование дигән. Шуннан квадрокоптерлар сәрдәрен өйрәтә, осыру сәрдәрен. Конструирование, балалар менән эшләү кызык бит инде. Кызык, улар менән яңа асыш асаң дигәндәй шуга. Уларда кеше итеп ебәрһәң, әлбәттә бик файдалы эшләр дип уйлыйм. Кайным менән бейем Юлдыбай авылында гына түгел, районында бик абруйлы гаилә аналды. Кайным гомер буе совхозда эшләгән бит инде. Әбием инде Галия Ягудеевна мәктәптә укытучы булган. Бик күп еллар эшләгән ул. Уның укыткан укучылары әле килһәләр. Шул тиклем һәйбәт булды, тыныс булды, бер тавыш та күтәрмәде. Әмма ләкин балаларны тыңлатты дип һөйләйләр инде. Ысынлап та уның менә нимә алдың дигәндән дә мин алдым микән, юк микән, уның сабырлыгына һакланам инде. Түземле, сабырлы, ипле, ысынлап та башкорт хатынына саф булган, хас булган хезмәттәргә ия бит инде. Юлдыбай авылына өйләнеп киттегез инде. Яраттыгызмы тәү күрүдән авылда? Әйе. Менә без дә Баймак районы Куянтау авылында яшәнек. Унда нисектер рус мөхитендә үсәләр балалар. Башкорт теле бик юк инде. Бәлки хәзер үзгәргәндер. Әмма Юлдыбайга килгән вакытта төрле концертларга булабыз. Байрамдарды матур итеп үзләре оештыралар. Шундай сараларга барып күреп, калай бунда рухлы халык яшәй дип кавана торгайным. Менә хәзер үзем дә бунда яшәгәс, миңа охшай. Яратабыз Юлдыбайды. Күмбәде асылган сак, фәрештәләр елпей канат. Алдылар кәртеләй гөләй, кар бөртекләренә карап. Мөгъҗизәле сихри мизгел, тагы елеп килдең мәһи. Бәрәкәтле гүзәл ергә, бүләгеңдә җиттең мәһи. Кардар ява, дәвел
Бынан 19 ел элек сәстерен сәскә бәйләгән Абдуллиндардың эшһөярлегенә, бөтмөрлегенә карап туйгыһы. Дәресләрдән һуң сын яһау дөньяһын, аҙбар тулы малҡайын да ҡарап өлгөрә. Һәүкәштәре бишәү, тана башмаҡтары менән һанаһаң, апаруҡ килеп сыға. Белорусыбыҙ булғас, бесән эшләүҙең әллә ни ауырлығы юҡ хәҙер, ти хужа кеше. Эш мәнеһенә балаларын гынамы, күрше-күләнен, ауылдаштарын да үҙ өлгөһөндә күндерә Абдуллинда. Өс балаһына ла иғтибарын, йылы һүҙен йәлләмәй. 1937-56 йылдарда Юлдыбай Матрай районы үҙәге була. Район булғас, мында уже руслар килеп урынлаштылар бит инде. Юлдыбайдың эргәһендә бит Воскресенск булды бит инде, урыс ауылы. Башка урыслар юк инде бында. Шунан район нәһинен хеҙмәткәрләре, эшселәре бында килеп, мына яҡтан бер урам булып ултырдылар алар. Землянканан өй яһап шуға землянка урамны китерғайныҡ. Вот шулай итеп бар күбәйеп киттеләр бит инде. Шунан 57-нче йылда безнең районды бөтөрҙөләр. Ауыл Ахакалы Рушад Ғибәдәт улы ғүмере буйы Юлдыбайдың 80-нче һанлы һөнәрселек училищеһында уҡытты. 1957 йылда Юлдыбайға Хамар ауылында 1934 йылға тиклем эшләп килеүсе механизация училищеһы күсерелә. Аҙаҡ 21-нче быуат башында ул лицей дип атала башлай. Һуңғы йылдарҙа уның статусы тағы ла үҙгәрҙе. Бөгөн уны барыһы ла Урал-Аръяғы агроинженерия колледжы дип белә. Урал-Аръяғы агроинженерия колледжы бик күп тарихка эйә. Башҡортостан Республиканың иң боронғо уҡыу йорттарының береһе тип һанала. Ул 1934 йылдың трактор мәктәбе тип барлыҡҡа килгән. Шул ваҡыт араһында халыҡ хужалығы өсөн 50 меңдән ашыу һөнәрселәр әҙерләп сыға. Колледж ауыл хужалығы өсөн һәм башҡа тармаҡтарға ла кәрәкле эшсе һөнәрҙәр әҙерләүен һаман да дауам итә. Бөгөнгө көндә тракторсы, машинист, ашнаҡсы, кондитер, иретеп йәбештереүсе, умартасы, һатыусы, электромонтер һөнәрҙәрен үҙләштерә. Нилай районы Хабыр ауылында тыуҙым. Хабыр ауылында белем алғас, Урал-Аръяғы агроинженерия колледжынан тракторист-машинист бүлегенә уҡырға килдем. Бында мин атайым, ағайларым элек-электән уҡығанлар. Шул буғынларын табанлайым тип килдем инде. Был колледжда категория АБСД-ЕФ машинаны һәм тракторларның грузовой, легковой. Хәҙерге ваҡыт 3-нче курста уҡыйым. Төркөмөмдә 25 егет. Удара татыуыз. Ҡулыма диплом, тракторист, машинист, праваларын алһам, үҙ илемә, тыуған еремә кәрәкле, файдалы һөнәрем эйәһенә булырмын. Хеҙмәт юлын 2-нче һөнәрселек училищеһында башлап киттем. Бөгөнгө көндә Урал-Аръяғы агроинженерия колледжы статусын йөрөтә. Ғали Яхия улы Нәҙерғолов етәкләгән коллектив менән бик күп саралар, республика, Рәсәй кимәлендә үткәргән олимпиадаларда ҡатнашҡан коллектив менән бергә эшләүемә ғорурланам. Ошо эшләү осоронда һәйбәт тәжрибә тупланым, тиһәм дә яңлыш булмаҫ. Шунан һуң 2 йыл данлыҡлы Юлдыбай урта мәктәбендә завуч һәм директор вазифаһында эшләнем. Һәм ошо тәжрибәм миңә мәктәптә эшләгәндә лә бик ныҡ ярҙам итте. Ошо 2 ҙур коллективҡа эшләүемә шатмын һәм уларға оло рәхмәтемде белдерәм. Юлдыбайҙар элек-электән был уҡыу йортон яратып академия тип йөрөттө. Йәштәргә оло тормошҡа аяҡ баҫырға ҡулғамыт күрһәткән коллектив уҡыусылары менән ныҡ ғорурлана. Улар араһында социалист хеҙмәт геройҙары Риза Яхин, Ғиният Насиров, Ғилметдин Ҡырымғужин, Абдулла Файзуллин, орден кавалерҙары. Яратҡан йырсыбыҙ Фәрит Бикбулатов һәм Аманат журналы баш мөхәррире Сәлмән Ярмуллин да ошо училищены тамамлаған икән. Луиза Камил ҡыҙы сығышы менән Бөрйән районы Мәһәҙи ауылынан. Юлдыбайға килен булып төшкән көнөнән колледжда эшләй. Килен булып төшкәс тә ҡайным мине үҙенең урынына һөнәрселек лицейын ул ваҡытта эшкә алып барды.
Шунда директор менен заявление язып, инде мени ишке алдылар шунда ук. 10 сентябрь күнү мен ишке түштүм. Хәзер 13 елдан ашу, ошо хәзер колледж. Шунда хезмәт юлымды башланым. Ишке төшкәс тәүге укытучылар көнендә пенсияга сыккансы ошонда эшләргә язсын дип әйткәнмен. Үземә 21 генә яшь бала гынамын. Шунда көлгәннәр, хәзер шуны лакап итеп алганнар да байрам һайын шулай дип әйтәләр. Луизаның һүзе тейҙәрҙе. Тәүҙә библиотекала эшләнем, бик оҙаҡ ҡына йылдар. 2014 йылға тиктем эшләнем. Шунан заочно ситтән торып документалиатҡа уҡығайным. Секретарь булып күстем инде. Үҙем музыка белгесе. Ауылда ул профессия буйынса, беҙҙә лицейҙа бит инде ул буйынса эш юҡ. Библиотеканы бишутикте яратып эшләнем инде теге. Китап менән уҡыйһың инде, төрлө саралар үткәрешә торғайным. Белмәйем җир шарының минһеҙ әйләнгәнен, беләм ҡайҙа шатлығыңа, яҙмышыңа Ситте йөрөү, ғаиләдән айырым йәшәү, ярты ғүмерең ситте үтә, шуға баяғы әҙерәк техника алырлык, аҡса туплап алғас, шул трактор алып, машина алып, сонан ҡайттым инде ауылға. Атайлар менән тәүҙә бергә торҙоҡ бит, шуған үҙебеҙгә өй һалып сығырға ниәт иткәс, шул кәртә генә эшләп, малды шунда күсереп, шул тәүҙә һыйырларға тоттоҡ инде. Шул баяғы малды тотонуп нитеп, шул аҡсаһы тоже килеп тора. Унан малды ла күрсәтергә булдыҡ инде күбәйтеп, атлар алып, яйлап шул нимәне бойым ҡасырып киләбеҙ. Ауыл халҡына ла эшләйбеҙ. Ярҙам кәрәк булһа ла нитәбеҙ инде. Сельсоветкә һыу буйынамы, таҡта кәрәк була килеп алалар. Өйләнешкәс тә Рәсүл һорамай инде. Ауылда йәшәйбеҙме, ҡалала йәшәйбеҙме? Ул теге һынау өсөн генә һорағандыр инде. Мин ҡала ерен нитә алмайым. Шау-шыу, унда ятмы күңелемә. Һис һүҙһеҙ ауылда ҡалабыҙ тинем инде. Ауылда тыуып үҫкәс, ауыл тормошы миңә оҡшай. Мин городта йәшәп ятҡанымды күҙ алдына даже килтерә алмайым. Алдағы йылда Алла бирһә, шул нимә атларҙы әле үҙемдең 15ләп баш атым бар бит инде. Шуларҙы күбәйтеп, әлеге ваҡытта ул ғына әҙ, шуға кешеләр тоже көтөүгә бирәбеҙ тинеләр инде. Кешеләрҙән арендаға алып торабыҙ инде. Шул ҡымыҙ һауа башларбыҙ тейгән. Һауынсылар алабыҙ инде. Баяғы һыйырһамаҡ, уны оҙаҡ ҡалмайым. Шул йәйге 3 ай. Шул июнь, июль, август айларында һауаһында. Шунан көҙгә уже туҡтата, ҡолонларына сарыла. Иркен футбол яланында йортта һәр сөй, һәр йөй Рәсүлдең ҡулдары менән ҡағылып килә. Эшләнәһе эштәре әле күп булһа ла, гүзәл ҡатынын Зирәк Ғәзинуровын һөйөндөрөр өсөн бар тырышлығын һала. Ҡулы нимәгә ҡағылмаһын, төҙөлөшөн дә, ағас эшкәртеүҙе лә оҫта алып бара. Малҡайын да яратып ҡарай. Ниәте лә ысын ир егеттеге. Хужалығын тағы ла йәйелдереп, йәйҙәрен ҡымыҙ етештереү. Эшҡыуарлыҡ менән шөғөлләнгән йәштәр бар. Магазиндар төҙөп, һатыу эше менән булышыусылар күп кенә. Һыйыр, ат, һарыҡ үрсетеүселәр дә, шулай уҡ бал ҡорто тотоусылар да бар. Юлдыбай ауылында бик тырыш, эшлекле, матурлыҡ яратыусы кешеләр йәшәй. Ауыл төҙөк, өйҙәр ҙур, матур. Ауылды төҙөкләндереү, таҙа тотоу, ағас ултыртыу буйынса бик күп субботниктар,
үтә, халык әүҙем катнаша. Киләсәктә лә ағас ултыртыу, парктың эсендә төрлө аллеялар эшләү, хоккейный площадка булдыру, бәләкәй балаларга уен майдандары эшләү һәм башка бик күп пландар бар. Әйдәгез, күңелле генә эшләребезне эшләп, такмактарыбызды йырлап утырайыктар. Әйдәгез, йырлап Елдың май айында Йылдыбай ауылында Қанифа исеме аттында ағинәйләр ойышмаһы асып ебәрдек. Безнең максат милли рухты тергеҙеү, башҡорт йолаларын тергеҙеү, кәсепселеген күрһәтеү, ағинәйләр мәктәбе булдырыу. 2014 йылда милли кейемдәрҙе тергеҙеүҙе беҙ ошо ойошмала башлап ебәрдек. Хатта бәләкәй генә милли кейемдәр парады үткәрдек. Ошо йылдар исендә күп конкурстарда катнаштык, призлы урындар яуланык. Бүгенге көндә Қанифа ағинәйҙәр ойошмаһына барыһы 16 ағинәй йөрөй. Бөтәһе лә дәртлеләр, эш һөйәрҙәр. Ниндәй генә эште башлаһаҡ та, Аллаға шөкөр, барыһында урынына еткереп эшләп киләбеҙ. Күлдәктәрҙе тергеп, китаплардан ҡарап, өлөсөләрҙән ҡомартҡаларын ҡарап, музейҙан ҡарап, шу күлдәктәребеҙҙе, селтәрләребеҙҙе тергеҙҙек. Ҡашмалар берсе пряжынан бәйләп ҡараныҡ. Пряждан ҡарап, тәңкәләргә ашатып күстек инде. Эшләп бөткәннән һуң беҙҙе Уфаға саҡырҙылар. Уфана барып, селтәр студияна барып төшөп, үҙебеҙҙе күрһәтеп, күлдәктәребеҙҙе, еленәребеҙҙе, ҡашмаларҙы күрһәтеп ҡайттыҡ инде. Ҡайтып ҡайтҡас, тағы ла саҡырҙылар Уфаға. Беҙ унда мастер-класс өйрәнеп ҡайттык. Именно Хәфизә апай Амантаевнан сертификат алып ҡайттык. Нисегерәк дөрөҫөрәк итеп ҡашмау, селтәр тегеп өйрәнеп ҡайттык та, үҙебеҙ ошо Йылдыбай ағинәләрҙе беренсе өйрәтеп алдык. Башҡа ауылдарҙан саҡырҙык. Үҙебеҙ инәйләр өйрәнеп алғас, башҡа ауылдарға уже йөрөй башланыҡ инде. Юлдыбай апайҙарының алтын ҡулдары ижад иткән һәр нәмәнән йылылыҡ бөркөлә. Ауылда ҡул эшенә хөрмәт, эшһөйәрлекте һаҡлау мөхите өҫтөнлөк итә. Иманлы тормошҡа ла ынтылыштары көслө. Ауылда бер түгел 2 мәсет. Яңыһын төҙөүҙә бар халыҡ ярҙам итте, ди мөһим төҙөлөштөң алғы һыҙығында йөрөгән Рушат ағай. Ул элекке мәсеттең урынын беҙ хатта һәйбәт беләбеҙ. Сөнки аны клуб итеп ҡуйҙылар бит инде. Киноны шунда була торғайны, бөтөн ауыл шунда йөрөнө. Шунан һуң мәсет апсы булмағас, ауыл халҡы мәсет кәрәк дип ҡартлар былай ҡайһылыр өйгә или йәйгән ҡырға сығып уҡый торғайнылар бит инде намаҙларын. Шунан һуң силсәүиттә саҡырып алып бернисә өлкәндәрҙе йыйҙылар да, әйҙә мәсет төҙөй башлайыҡ, мәсет эшләтәйек дип. Ярар тип, шунан ул төркөмгә мин дә индем бит инде. Шунан һин башлап йөрөргә тейешһең дип, мине башлыҡ итеп ҡуйҙылар да. Шунан эш башланып киттек бит инде. Барыбыҙҙа, ауылыбыҙҙа барлыҡ кешеләрҙе һау булһындар. Имен-һау йәшәһендәр, балаларының ҡыуаныстарын күреп, ейән-ейәнсәрҙәрен һөйөп, ошондай нейҙәргә йөрөргә беҙҙең теләүселәр бик күп ул. Өйрәткәс, мастер-класстарда өйрәнәләр дә, үҙҙәре өйрәтә башлайҙар. Шул яғы менән беҙҙең Йылдыбай ауылы бигерәк тә данлыҡлылыр тип уйлайым. Ауылда мал көтмәй, ҡош-ҡорт көтмәһәң, һаҡмарға барып һыу төшмәһәң, ҡыйыныраҡ һаман тоям үҙемде. Талантҡа бай яғабыҙ, Аллаға шөкөр.
Киләсәгебез дә бар, ауылда, Аллаға шөкөр, балалар күмәк үҫеп киләләр, бөтәһе менә балалар дәртле, бейеү түңәрәктәренә йөрөйҙәр. Бәләкәйҙән балалар баҡсаһынан беҙ уларға шундай һөйөү тәрбиәләйбеҙ инде. Шөкөр, гүзәл төбәк йылдан-йыл үҫә, нығына, матурлана. Ауылда ауыл иткән белем усаҡтары, балалар баҡсаһы, спорт комплексы, мәҙәниәт йорто, мәсеттәре менән генә түгел, йәнтөйәгенә мөкиббән, киләсәген унһыҙ күҙ алдына ла килтерә алмаған эшлекле, ихлас, һөйкөмлө һәм саф күңелле халҡы менән күркәм Юлдыбай. Төшөнкөлөккә бирелә торғандарҙан түгел, үҙ ерендә ныҡлы төпләнгән егәрлеләр.